Wow. Kita buka sedikit, kita lihat penampakannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan di video kali ini gue kedatangan sebuah barang. Sini ada kelihatan Keychron K4 ya. Ini masih dipastikan ya, jadi kalau misalkan di ini masih terbayang-bayang. Kita buka aja dulu langsung plastiknya. Dan seperti inilah tampilan dari depan. Di sini ada tulisan Keychron K4 version 2, 96% wireless mechanical keyboard. Nah, di sini di bagian bawahnya ada tulisan a tactical mechanical keyboard for peak productivity. Kemudian di bagian bawah sebelah sini ada seperti ini, kalian bisa langsung baca. Nah, ini dia bagian belakangnya. Di sini ada Keychron K4 dan di sini ada tampilan gambaran dari si keyboard itu sendiri. Kemudian di sebelah sininya ada tulisan optical and Gateron switch option. Di sini dual compatible, wireless dan wired. Jadi kita bisa pakai wireless dan kabel. Pair to 3 device. Jadi kita bisa pairing keyboard ini langsung ke 3 device. Baterai life. Di sini kapasitas baterainya 4000 mAh. Kemudian di sini ada ergonomic rubber fit dan light effect. Secara keseluruhan tampilannya seperti ini. Oke, langsung aja kita angkat. Iya. Dan pas kita angkat, di sini ada semacam busa untuk pelindung mungkin ya. Kemudian di bawahnya ada apa ini? Di sini ada tulisan Keychron K4 90% sama kayak tadi di box. Kemudian di sini ada layoutnya. Ini secara default si keyboard ini layoutnya menggunakan layout Mac. Jadi di sini nggak ada ALT, tapi kayaknya kita dapat switch tambahan untuk diganti jadi ke mode Windows yang biasanya ada ALT dan sebagainya. Kemudian di bagian belakangnya di sini ada cara pairingnya. Di sini cara connect menggunakan Bluetooth. Nah, ini cara menggunakan Bluetooth. Kemudian ini connect kabel dan lain-lain. Seperti ini tampilannya kurang lebih. Oke, kemudian di dalamnya di sini ada apa nih? Nah, ini ada keterangan tentang switch yang dipakai. Kemudian selanjutnya di sini ada keyboardnya. Wow. Kita buka sedikit, kita lihat penampakannya. Nah, seperti inilah penampakan dari Keychron K4. Oke. Kemudian kita lanjut di bagian bawahnya. Di sini ada buku manual. Di sini menggunakan bahasa Inggris dan di belakangnya bahasa Mandarin kali ya. Tapi paling nggak di sini sudah ada yang bisa kita baca. Sebaiknya sebelum menggunakan produk ini dibaca dulu. Terus di bagian atasnya, oh ini masih ada. Kita dapat, nah yang tadi gue bilang, kita dapat beberapa switch. Ini untuk apa nih? Light. Terus ada ALT yang menggunakan untuk khusus pengguna Windows. Terus ada Escape. Nah terus di sini ada apa lagi? Nah ini ada copy. Oke, kita dapat 4 biji. Ini lewat untuk Windows. Kemudian selanjutnya kita dapat keycaps puller. Nah ini bisa dipakai untuk membuka si keycapsnya. Caranya nanti tinggal dibuka seperti ini, tancepin kemudian ditarik. Terus satu lagi kita dapat switch puller dan ini untuk membuka si switchnya. Yang tadi switch brown yang ada di sini untuk membukanya. Dan yang terakhir kita dapat kabel USB-A ke USB-C dan ini sudah braided ya. Ini bagus kabelnya dan lumayan bisa dipakai untuk ngecas handphone yang handphonenya sudah
menggunakan USB Type-C. Nah, oke, dan udah nggak ada lagi. Oke, dan pertama kali pegang si keyboard ini yang gue rasain ini adalah kokoh banget karena beratnya lumayan. Dan sekedar informasi aja, keyboard Keychron K4 ini ada dua versi ya. Yang pertama versi yang menggunakan bodi plastik, dan yang kedua yang versinya menggunakan aluminium, dan yang kau beli ini adalah yang menggunakan aluminium. Terus ada versi lagi yang menggunakan lampunya itu RGB, dan ada satu lagi yang lampunya backlightnya itu hanya satu warna putih, itu aja. Oke, seperti inilah tampilannya. Di sini bisa kita lihat. Ya, dan ini keyboard mechanical yang 96% layoutnya, dan di sini ada tombol numpad. Ya, salah satu alasan kenapa gue ngambil yang ada numpadnya karena beberapa pekerjaan yang gue kerjain masih membutuhkan numpad. Kalau misalkan gue pakainya yang 70% yang ada numpad, kayaknya sayang aja. Jadi gue beli sekalian untuk kerja di rumah. Oke, seperti ini tampilan depannya. Di bagian atasnya itu kosong, sebelah kanannya juga sama. Bagian bawahnya. Dan di bagian belakangnya di sini ada menu apa ya? Ini ada adjustable buat naikin ketinggian keyboard. Di sini juga ada. Tapi sayangnya sistemnya bukan yang buka ya, karena ada beberapa keyboard mechanical yang kecil kayak gini. Si adjustnya ini bisa dibuka, jadi kayak model magnet, kalau mau dipakai ditutup. Tapi kelebihannya kalau kayak gini itu nggak akan ketinggalan. Jadi kalau misalnya dibawa ini nggak akan ketinggalan adjustable-nya. Dan di bagian kanannya di sini ada port USB Type-C yang berfungsi untuk ngecas si keyboard ini, atau sebagai kabel untuk kita pakai di mode wired. Di sebelah kanannya di sini ada, nah di sebelah kanannya yang ini, di sini ada switch, ada tombol yang bisa digunakan untuk mengganti OS sesuai dengan laptop atau komputer yang digunakan. Di sini kalau misalnya ke bawah itu menggunakan Mac OS, kalau misalkan digeser ke atas ini untuk sistem operasinya Android atau Windows. Dan di sini ada switch lagi di bagian bawahnya. Kalau misalkan ini ada di bawah menggunakan kabel, atau kalau di tengah seperti ini dia off, kalau di atas dia menggunakan Bluetooth. Oke, jadi seperti ini. Oke, tampilannya kurang lebih segini, dan ini beberapa contoh suara ASMR ketika menggunakan keyboard ini. Mic-nya gua deketin ya. Oke, seperti itulah suaranya kalau misalnya kita ngetik menggunakan keyboard ini, guys. Oke, jadi seperti inilah setelah keyboard ini kita nyalakan. Nah, ini mode RGB-nya. Yang selanjutnya ini 1, ini mode 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nah ya, jadi kurang lebih seperti itu.
Oke, jadi seperti inilah layout kalau misalkan laptop ini kita full RGB dan keadaannya dalam gelap ya. Jadi lampu sengaja gue matiin supaya kelihatan. Nah, ada beberapa layout. Oke, jadi seperti itulah review singkat dari keyboard Keychron K4. Dan untuk selanjutnya nanti akan gue bahas di review khusus untuk satu keyboard ini ya. Oke, terima kasih banyak sudah nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya kalian nggak ketinggalan video-video terbaru dari channel YouTube Deng Ancoks. Oke? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.